Langsung jatuh mas bro, mantap. Jos. Nanti kita ambil. Mantap mas bro. Oke mas bro, kita ngambil hasilnya dulu. Angin tambah kenceng aja mas bro. Hilang mas bro. Kita dari sini mas bro. Waduh. Ini masih hidup mas bro. Apa dimakan biawak? Jatuhnya telak. Kok nggak ada? Duh. Oh ini dia. Aduh. Masih hidup bro. Kita cari satu lagi ke arah sini. Saya jeda dulu karena agak lama saya nyari ini. Udah saya cari-cari nggak ketemu. Cuman ketemu bulunya doang di sana. Mungkin masih agak hidup, jalan ngumput atau gimana. Bukan rezeki saya. Kayak gitu aja, kita OTW pulang dulu. Soalnya aku ngelih. Nanti kita lanjutin lagi. Oke mas bro. Mantap. ...80 meter. Bismillahirrahmanirrahim. Dikit lagi mas bro. Kurang geser. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung jatuh deh mas bro, ke kanan mas bro. Nanti kita ambil mas bro. Kita cari dulu mas bro, dia jatuh ke arah sebelah kanan. Mudah-mudahan ketemu. Jatuhnya ke arah sini dia.
jatuhnya nggak jauh tadi mas bro. Saya lihat jatuh ke sih. Kita jeda dulu mas bro, kelamaan nggak ketemu mas bro. Udah muter-muter saya, apes bener mbak. Jatuhnya ke sini nggak jauh, udah jatuh nggak ketemu. Aduh. Lanjut mas bro, bukan rezeki. Allah Rabbi, kencengnya. Mana? Kenapa ya? Belum tadi itu nggak nyoting tadi. Ya Allah kencengnya mas bro. Allah Rabbi, Allah, banyak yang patah kayu di sini mas bro. Suaranya gledek mas bro. Wah, ini hampir patah ini. Allah Rabbi, ya Allah. Ya Allah. Oh, bunyi yang patah lagi bu, mas bro. Terus sana mas bro. Gila, gila. Anginnya mas bro. Sampai patah sana mas bro. Ngeri. Dahsyat angin mas bro. Woo. Sampai jerit-jerit di sana mas bro. Ini kayu patah di sana juga. Misalnya di sana di belakang rumah orang sana itu pak banyak pohon gedenya. Di sini aja banyak yang patah.